Шәа ижәдыруеит, ауаажәларратә палата аҟны иаԥҵаны иҳамоуп ҳара аԥсуа бызшәа аҿиареи, аҭҵаарадырреи, акультуреи, адоуҳатә культуреи ахьчаразы акомитет. Уи есымша шықәсык ахь ҩынтә-хынтә абарҭ аилацәажәарақәа ҳара имҩаԥаагоит. Аԥсуа бызшәа азҵаара, уаанӡа абра ҳанеилацәажәоз иаҳҳәон, Дырмит Гәлиа ихаан аахижьҭеи убри азҵаара абас иқәгылоуп. Ҳара ҳахьмаҷу азы, ҳара абас есымша ауадаҩрақәа иацын ҳара ҳҳәынҭқарра, абызшәа есымша, ну, иҿаҳәаны иҟан, аҿиара амамызт, зны алфавит рыԥсахуан, шәа ижәдыруеит, абас ҳаауа, ҳаауа, аха ҳбызшәа ыҟоуп, Анцәа иџьшьаны ҳҳәынҭқарра ҳауеит, 2007 шықәсазы Сергеи Багаԥшь азакәан аԥиҵеит, апарламент аҟны ирыдыркылеит аԥсуа бызшәа азакәан, уа ибзианы ахәҭаҷқәа зегьы са сгәанала ҳара ҳахәаԥшит, ара ҩынтәгьы, хынтәгьы, ԥшьынтәгьы. Убри инақәыршәаны рыцҳарас иҟалаз ҳара ҳақәнаҟәаӡом, убри азыҳәан са исыздырам, есымша афонд аԥҵан, шәа ижәдыруеит. Афонд астатус ладырҟәуа, иладырҟәуа, акомитет аҟынӡа иааит, департаментума, комитетума. Абас маҷк абри абызшәа абарҭ аинститутқәа рҟны ахархәара ахьамам азыҳәан агәҭынчымра узцәырнагоит. Ҳа ҳҿгьы абра изныкымкәа ҳалацәажәахьеит. Абри са исгәалашәоит, 2010 шықәсазы абас асхема ҳасабла усҟан Ҭали, бара афонд бахагылан, ианаҟаҳҵа ларгьы уамашәа илбеит, иара абри бызшәа ацашьа, иаҳа ахархәара ахаиуша, иаҳа абри имчны аҳәынҭқарра иҟынтә аҭаацәара аҟынӡа. Абри зегьы абас аус ауа, аус ауа, ҳара аҳәынҭқарраҿы иаҳзыҟамҵеит рыцҳарас иҟалаз. Абарҭқәа азҵаарақәа, ара ҳара ҳдоуҳатә ҭынха ахьчара азҵаара. Абызшәа аныҟам, ну, сара уи са сакәым изҳәо, ажәла дуқәа ирҳәоит, аурысқәа иацәшәоит, рбызшәа рцәыӡыр ҳәа иацәшәоит. Ҳара ҳазламаҷу ала, ари иаҳагьы ҳаиҷаҳаны, иаҳагьы абас ҳахӡыӡааны, ҳбызшәа аҿиара амҩа иқәҵаны абас иҟаҳҵар. Абри ҳаиҿызкааша афонд, иара акомитет аума, сыздырам, сара хаҭала исыздырӡом убырҭ русура ишеиҿкаау. Но ҳара иҳаздырӡом, избан акәзар агәынамӡарақәа ҳаҳауеит, ашшыԥхьыӡқәагьы ҭеллоума, жәалоума, абрахь иаауеит. Абарҭқәа зегьы азҵаарақәа гәҭыхала аӡәы лахьиқәҵо акәымкәа, иара ахаҭа абызшәа иахәаратәы абас аилацәажәара ҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ишыжәдыруа еиԥш, абри аԥсахрақәа ҟалаанӡа амҩақәа хәыҷы-хәыҷла алхра ҳаҿын. Ишԥамҩаԥаагоз? Уа аусеилыргаратә шәҟәқәа ԥсышәала ицароуп, ус ами? Зегьы иаадыруеит ибзианы. Ҳқьаадқәа зегьы ԥсышәала ианыҟамла, ҳсаитқәа зегьы ԥсышәала ианыҟамла, аҭел ԥсышәала ианымцәажәа, зегь башахоит. Избанзар, ахәыҷы ииҭаху иаацәыригоит, аҭел икуп, аҭел аҟны амультфильмқәа рацәаны иахьа уаҳа зҭахым еиԥш еиҭаганы иҳамоуп, ирацәаны иҟаиҵаша ыҟоуп. Уи акы, ҩба, иахьа Баграт Шьынқәба ифонд, Миқа Леван даараӡа пату иқәсҵоит. Убри изҿу аус, иԥсабаратәым аинтеллект ҳәа изҿу. Абра ҳара акомитет аҿы аԥхьа иргыланы ишьҭаҳхыз азҵаара ҩышықәса ҳаҿын. Иара иациҵоит иахьа. Ҳара ҳицхраауеит, ауниверситет аҿы астудентцәа зегьы алаҳархәуеит. Уигьы аҭахуп, избанзар, уаԥхьаны иуҳәо ԥсышәала урысшәала еиҭанагозар, урысшәала иҳәаны ԥсышәала еиҭанагозар, хәыҷы-хәыҷла ҳбызшәа мыӡәо иҟаҳҵоит. Аха уи амҩақәа ыҟоуп, иарбан мҩақәоу? Иааганы администрациақәа рҟынтә иааганы аԥсуа бызшәа абри ԥсышәала иҩны адҵақәа роума, аԥкаанҵақәа роума, ақьаадқәа ԥсышәала аҟаҵашьа дҳарбон. Иааганы идҳарбоит, ҳарҵо ҳалагеит. Даргьы оумашәа ирбо иалагеит, аха аара-ацара 1000 мааҭ ирзымԥшааӡеит, аусбарҭақәа, аиҳабырақәа, администрациақәа рҿы ирзымԥшааӡеит. Абри рцара, араара, нас уигьы аҟәрышь аҭахуп азыҳәаны, хәыҷык ауадаҩрақәа ҟарҵан, иаацрырхит, Иудгыло дыҟазароуп, убраҟагьы рнапы кәшаны шәызегьы шәаароуп, иҟашәҵароуп ҳәа зҳәо дыҟазароуп. Даныҟамла, ҳанҭгьы алаган, даргьы аара иаҟәыҵит. Уи акы, уи ҳқьаадқәа ԥсышәала иҟазҵо роуп, хышықәса рыҩнуҵаҟала рызегьы ҳара иҟаҳҵоит ҳәа раҳҳәеит. Хышықәса рыҩнуҵаҟала шәқьаадқәа ԥсышәала ицәажәо ацхыраара ҟаҳҵоит, аха ҳара иаҳҳәо шәҳадгыл ҳҳәеит. Иҳадгыло аӡәгьы дҟамлаӡеит. Нас ус рҳәеит, ашәҟәқәа еиҭаганы иҳамаӡам ԥсышәала. Еиҭагаӡами, Витали? Еиҭаганы ишьҭеижьҭеи ҩышықәса, хышықәса ҵоуп. Афбатәи акласс аҿынӡа зегь ҟаҳҵеит, зегь еиқәҳаршәеит, ҳааидгыланы, ҳашәҟәқәа зегь ԥсышәала еиқәыршәаны иҟоуп. Иахьанӡа иҭыҵӡом. Уи иахәаԥшуада?